Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Asi ma rohaM di hami. TondiMi ma na mian di roha nang pingkirannami be, asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di hita di tingki on, i ma turpuk epistel tu Minggu na paduapuluhon dung Trinitatis, tarsurat di buku Jakobus bindu 5, mamungka sian ayat 12 sahat tu ayat 18. Tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Alai parjolo ni saluhutna ale angka donganku, unang hamu manolonnolon, manang tu parlangitan, manang tu tano on, manang tu panolonan na asing pe. Alai hatamuna, olo, hot ma i olo. Ia hata ndang, hot ma ndang. Asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Molo adong di tongatongamuna na manaon na porsuk, martangiang ma ibana. Molo adong na marlas ni roha, marende ma ibana. Molo adong na marsahit di hamu, dijou ma angka sintua ni huria i, asa ditangiangkon ibana. Didampol ma ibana dohot miak marhitehite goar ni Tuhan i. Dung i pangoluon ni tangiang haporseaon i ma na marsahit i, jala paheheon ni Tuhan i ma ibana. Sesa manang dosana molo tung adong diulahon. Antong, masitopotan dosa ma hamu na hamu dohot marsitangiangan, asa malum hamu. Na margogo situtu do tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Jolma do si Elia, sabangko dohot hita. Gogo do ibana martangiang, unang jolo ro udan, jala ndang ro udan di tano i, 3 taon 6 bulan lelengna. Dung i diulahi ma martangiang, jala dilehon langit i ma udan, dung i dipatubuhon tano i ma parbuena. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, adong do sada pilim taringot tu keluarga na sai marsoal, gabe songon jabu parporangan ma bagas nasida. Judul ni pilim i i ma War Room. Amanta i margoar Tony, sai muruk tu inantana na margoar Elisabet. Jala inanta i pe ndang olo talu, dialo do antong amanta i. Sai songon i ma torus masa di tonga ni rumah tangga nasida. Ndang adong hasonangan, sai songon na marporang do nasida. Jala sai diida huhut dibege anakkon nasida do parporangan i. Ujungna gabe sumurut ma nang prestasina di sikola. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, tuani ma pajumpang si Elisabet tu sada ina na matua naung mabalu, sahalak parhaporseaon situtu, na marsangkap manggadis jabuna, jala si Elisabet ma mangurupi panggadisan ni jabu i. Uju pajumpang nasida, dipatorang ina na matua i ma saluhut bilut di jabu i. Alai, adong ma sada bilut na tung mansai arga diida. Digoar do bilut i War Room. bilut parporangan. Ala di bilut i do ibana marporang dohot amantana uju di ngoluna dohot angka anakkonna. Ndada marhite hata na pos i, alai marhite tangiang do. Di bilut i do ibana martangiang paboahon sude holso ni rohana taringot tu pangalaho ni amantana dohot anakkonna. Ndang olo ibana marsoal tu nasida, jala ndang dipaboa ibana na masa i tu keluarga manang tu donganna, nda holan tu Tuhan i do marhite-hite tangiangna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, parjumpangan dohot pangkataion nasida i gabe manunggul roha ni si Elisabet tu hamubaon. Ndang dipaima ibana sitoni muba, alai sian dirina do jumolo jumpang hamubaon i. Dipatupa ibana ma war room di jabuna. Disi ma ibana manjaha Bibel dohot martangiang. Ganup ari do diulahon ibana i, huhut gabe lam lambok ma hatana dohot pangalahona maradophon sitoni. Gok holong dohot rohana na marpanarihon tu sitoni nang anakna. Di ujungna, muba do nang sitoni i, jala lam tu dengganna do rumah tangga nasida, suang songon i ma nang angka anak nasida. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, i ma gogo ni tangiang. Laos i do na diondolhon turpuk jamitanta sadari on. Na margogo situtu do tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Jumpang do parbue ni tangiang i, jala marhapataran do i di ngolu ni angka na porsea, songon na dipatorang di ginjang, taringot tu ngolu ni si Elisabet dohot amantana sitoni. Alai, dao tu pudi boi idaonta, angka na masa di na robi, na boi papatarhon hagogoon ni tangiang i. Laos di turpuk on, dilehon do tudos-tudos marhite na masa tu ngolu ni si Elia. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, tangkas do dipatorang. Jolma do si Elia, sabangko dohot hita. Hata on naeng patorangkon tu hita, paboa ndang adong hasurungan ni si Elia sian hita. Rap jolma do ibana nang hita, jala sabangko di angka ruhut-ruhut pardagingon. Ala ni i, molo si Elia taluk mangulahon songon na dipatorang di turpuk on, tontu hita pe talup do mangulahonsa. Martangiang di bagasan roha na marsitutu, jala tutu situtu, mangasahon kuaso ni Tuhan i, jala ida ma marparbue na tonggi do tangiangna i. Dipapatar Tuhan i ma huasona dohot hamuliaonna di jolo ni si Elia dohot di jolo ni saluhut bangso i. Tangkas do ditanda si Elia huaso ni Debata, jala mangoloi do ibana, dipangke Tuhan i laho manguhum Raja Ahab. Ala ni i do umbahen didok ibana, na so jadi ro nambur manang udan manang piga taon, jala tutu masa do i. Boi tajaha di 1 Raja-raja bindu 17 ayat 1. Dung i Piga-piga taon masa logo ni ari, martangiang ma panurirang Elia asa ro udan, jala tutu do ro udan. Di bagasan pos ni roha di huaso ni Debata, martangiang do si Elia, jala dialusi Tuhan i do tangiangna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, asa gabe ojahan ma nian barita ni si Elia on nang di hita laho mangantusi jala mangauhon, Na margogo situtu do tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Dos do i nang tu topik ni minggunta na mangondolhon tu hita, ditangihon Debata do tangiang ni naposona. Alai naeng bagas hita mangantusi lapatan ni pandohan on. Antong, adong ma manang piga hal na ringkot parsiajaranta sian turpuk on. Na parjolo, naeng tangkas taboto di portibi on, ndang adong halak na tigor, tung saluhut do nunga mardosa. Alai, ala asi ni roha ni Tuhan, gabe dipatau ma hita angka na porsea tu Ibana, gabe partigor di adopanna. Ai molo tatopoti angka dosanta, haposan do Ibana, jala bonar manesa dosanta, jala paiashon hita sian nasa hageduhon. Marhite hasesaan ni dosa do gabe dipintori hita. Ala ni i, ringkot situtu ma haserepon ni roha, asa tatanda dosanta jala tatopoti di jolo ni Tuhan i. Ala ni i, ringkot situtu ma tatopoti dosanta jumolo, asa tapasahat dagingta di jolo ni Tuhan i. Ai nunga tangkas taboto hagogoon i ndang jumpang holan marhite tangiangta, jala ndang jumpang i nang marhite hadirionta. Alai tung hagogoon dohot huaso ni Tuhan i do i na pinapatarna tu hita angka na porsea. Ala ni i, tangiang ni partigor tontu dipasahat do i hombar tu haporseaonna tu Tuhan i, jala martudutudu tu lomo ni roha dohot sangkap ni Tuhan i do. Ndang laho papuas hagiothagiot ni dagingna dohot hisaphisap ni rohana. Alai taingot ma hata na tarsurat di Jakobus 4 ayat 3 na mandok: Na martangiang do hamu nian, alai ndang manjalo, ala sala tangiangmuna. Ai naeng pasuasaehonmuna do i di bagasan hahisaponmuna. Ala ni i, tangiang ni partigor ingkon do marojahan tu hasintongan dohot lomo ni roha ni Debata, jala dipasahat di bagasan haporseaon tu huaso ni Debata. Ingkon pos do rohanta tu Ibana. Porsea hita na diboto Tuhan i do na ringkot di ngolunta, jala ingkon porsea do hita na tau jala marhuaso do Ibana patupahon i. I do na margogo situtu. Ai disi ma gabe patar huaso dohot hamuliaon ni Debata marhite tangiangta i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na paduahon ma. Di na martangiang hita, unang hita lupa di hata molo dihaburjuhon. Marhite hata i naeng tauji pangantusi hata na mandok: Do your best and let God do the rest. So tung tapaima jala tahirim Tuhan i na parjolo mangulahon tangiangta. Ingkon hita do parjolo pasingkophon dohot manimpuli huhut pahothon do Tuhan i. So tung tapangido hahipason di tangiangta, alai ndang tajaga haiason. Raus hita mangan dohot minum, huhut ndang denggan hita manjaga parpodomanta. Manang tapangido hapistaran, alai ndang olo hita marsiajar. Molo songon i do, na mangunjuni Tuhan i do hita disi. Ala ni i, ringkot ma nian taingot pandohan na mandok: Ora et labora, martangiang huhut mangula. ndang martangiang huhut tapaima Tuhan i mangulahonsa. Alai ingkon mangula do, jala marhite ulaonta i do Tuhan i mangalusi tangiangta jala mamasumasu hita. Gabe lam patar ma. Na margogo situtu do tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, antong, manang aha pe na masa di ngolunta, tarlumobi molo taadopi hasusaan dohot hamaolon di ngolunta, unang ma marungutungut hita manang mandele, unang hita mandao sian Tuhan manang mangulahon haotoon na boi mangago jala manegai ngolunta. Alai naeng tadapothon Tuhan i, jala tapasahat saluhut parsorionta marhite tangiang di adopanna. Pos ma rohanta, sai manatap do mata ni Jahowa tu angka partigor, jala pinggolna tu angguknasida. Asa songon na disosoi di turpuk on: Molo adong di tongatongamuna na manaon na porsuk, martangiang ma ibana. Molo adong na marlas ni roha, marende ma ibana. Molo adong na marsahit di hamu, dijou ma angka sintua ni huria, asa ditangiangkon ibana. Didampol ma ibana dohot miak marhitehite goar ni Tuhan i. Dung i pangoluon ni tangiang haporseaon i ma na marsahit i, jala paheheon ni Tuhan i ma ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, antong, naeng tahangoluhon ma ngolu na martangiang di bagasan haporseaon na mangolu, tapasahat saluhutna na masa di ngolunta tu Tuhan i, las ni roha nang arsak ni roha. Ai tuk jala marhuaso do Ibana manesa angka dosanta, mangurupi hita di angka hagaleonta, pamalum angka sahitta, mangapuli arsak ni rohanta, mangajari hita manogunogu di haotoonta, jala manuturi langkanta tu joloan ni ari. Asa marhite i, tahirim ma ngolu na dumenggan jala tarpasupasu di jolo ni Tuhan. Alai, atik tung songon na so pintor maralus tangiangta i, unang mandele manang sumurut tangiangta gabe tandok, marisuang saluhut tangiangta i, manang tadok palelengku, manang gabe biasak hita di tangiangta i. Naeng tongtong tatambortambori haporseaonta jala porsea hita. Na margogo situtu do tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, naung tangkas papatarhon hataM na badia i tu parngoluonnami. Asi ma rohaM di hami Tuhan, pasupasu ma hataMi tu ngolunami, asa gabe ruas ni huriaM hami, na burju jala ringgas pasahathon ngolu nang ulaonnami marhitehite tangiangnami siganup ari holan tu Ho. Amen.